Sinn an-diugh aig BT Murrayfield, dachaigh rugbaidh na h-Alba 's gu dearbh dachaigh eadar-dhealaichte aig Hearts, leis gu bheil obair fhathast gu dhèanamh air Tynecastle. Hearts ma-thà, an aghaidh Chille Mheàrnaig, 's tha toiseach tòiseachaidh aig ceann a dlùth. Halò, feasgar math agaibh agus fàilte oirbh gu BT Murrayfield far a bheil cuimhneachain a' Chogaidh Mhòir air ar n-aire an-diugh. A-nis, chaill Hearts na geama mu dheireadh, 's tha Kilmarnock gun buannachadh o thàinig Steve Clarke a-staigh. Mar sin, fàgaidh mi a-nis sibh ann an cuideachd ur neach-aithris, Derek MacKay. Tapadh leat, a Chaluim. Na sgiobaidhean deiseil airson tighinn a-mach, Hearts aig Murrayfield airson an turas mu dheireadh mus till iad gu Tynecastle, far a bheil iad air aon gheama a bhuannachadh, aon gheama a chall, 's air a bhith co-ionann ann am fear eile. Tha Cille Mheàrnaig air a bhith math dha-rìribh air falbh bhon taigh. Uill, tha iad air sia a-mach às na h-ochd puingean a th' aca fhaighinn air falbh à Rugby Park, 's bidh iad an dòchas aig a' phàirc rugbaidh-sa rudeigin coltach a dhèanamh a-rithist. Tha iad air a bhith math sna geamaichean mu dheireadh, gu sònraichte, puing an aghaidh Celtic, puing an aghaidh Rangers, trì an aghaidh Partick Thistle, anns na trì geamaichean mu dheireadh acasan air falbh bhon taigh. Ach seo an sgioba a tha Craig Levein air cur a-mach airson a' gheama mu dheireadh seo. Chan eil sinn buileach cinnteach dè mar a thig iad a-mach, oir tha beagan atharraichean an sin. Bauer, Cowie agus Randall uile a' tighinn a-steach. Bauer airson a' chiad uair riamh. Cochrane, Walker, Grzelak a-mach às. Dithis dheugairean air a' phàirc, triùir eile air a' bheinge, Brandon, Petkoff agus Henderson, 19, 18 agus 17. Cille Mheàrnaig a' cumail ris an aon sgioba a chaill aig an taigh an aghaidh Hibs co-dhiù, ach a rinn math gu dearbh an aghaidh Celtic anns na geamaichean roimhe seo, agus òganaich fhathast a' faighinn an cothrom sin cuideachd, Taylor am meadhan na pàirc mar eisimpleir. Kyle Lafferty as motha tadhal a chuir naoi do Hearts air an taobh-sa, tè an seo an aghaidh Rangers sa gheama mu dheireadh. 'S bidh e an dòchas an aon rud a dhèanamh do dh'Fhearrainn a Tuath sna geamaichean mòra acasan tron t-seachdain an aghaidh na h-Eilbheis. Bidh Jordan Jones cuideachd air falbh còmhla ri Fhearrainn a Tuath airson na geamaichean play-off a sin airson faighinn gu Cupa na Cruinne. Esan 's dòcha as fheàrr air a bhith ann do Chille air an taobh-sa cuideachd. Craig Levein deiseil. Cuir sùil air an adhar gorm os ar cionn, tha latha brèagha dha-rìribh an seo ann an Dùn Èideann airson a' gheama-sa. Luchd-leantainn Chille Mheàrnaig. Chan eil an t-uabhas aca ann, ach chan eil iad gann a bharrachd air sin. Air an t-slighe a-null, dh'fhaicinn an sgioba aig Steve Clarke. Air beagan feum a dhèanamh, beagan cruas is dìonachd a chur às an sgioba aig Cille Mheàrnaig bho thàinig e a-steach. Hearts an seo aig Murrayfield airson an turas mu dheireadh, agus mar as àbhaist, mar a thachair an-dè, bidh sinn air thoiseach air geama, a' cuimhneachadh air an fheadhainn a chailleadh ann an cogaidhean thar nam bliadhnaichean. Hearts, mar as àbhaist, a' dèanamh rud mòr dhen seo, ri linn a chall a dh'fhuiling iad fhèin aig àm a' Chogaidh Mhòir. Dachaigh cuimhneachain aca, gàrradh cuimhneachaidh aca aig Tynecastle. Agus bidh cuimhne is luadh a' dèanamh air an fheadhainn a chailleadh an seo aig Murrayfield mar a bhios, is mar a bha aig pàircean eile. Sàrachadh buileach mun cuairt air Murrayfield. Kevin Clancy ar rèitire an-diugh. Wilson Crewe. Sìthean dearga mòra ri faicinn air feadh na pàirc. Hearts cuideachd a' cuimhneachadh air fear de na cluicheadairean aca a chaochail an t-seachdain. Cluinnidh sinn tuilleadh mu dheidhinn sin a-rithist. Stefano Salvatori. Ach 's e trì puingean an t-amas a th' aig Hearts anns a' gheama-sa. Anns a' gheama mu dheireadh aca seo aig Murrayfield, mus tig iad dhachaigh gu Tynecastle. O'Donnell a chuir a cheann air an siud. Tràth 's tha Burrin do Rory McKenzie fhèin thuige, a-steach a-mach. Seo Daniel Bower a tha a' dol ga shadail a-steach. Randall, a-null. Ball ga ghearradh a-mach, a-staigh am meadhan na pàirc. Bower. Berra. Suter ga thoirt air adhart. Ward an siud do Lewis Moore. Moore agus Bower air an taobh sin. Moore dìreach 19 bliadhna, Bower air a chùlaibh 18 bliadhna. Bodach buileach an Stephen O'Donnell, ach 25 a bharrachd eòlais aigesan aig an fheadhainn na aghaidh air an taobh sa dhen a' phàirc. Randall a' suidhe beagan nas doimhne ann am meadhan na pàirc. Callaghan's Cow air a bheulaibh beagan. Cow a-muigh air an làimh dheis san fhìrinn, 's esan a' dol a-mach an-dràsta an aghaidh Finlay. Gonsalves ga thogail, beagan rùm 's ùine san tionndadh. Fhuair e seachad air Greer, fada, fada ro fhurasta siud. Gonsalves a' cumail a' dol. 'S Greer a fhuair a chas a-steach air siud, bha Finlay a' cur maill air ge-tà. Cow a-nis. Jim McDonald ge-tà, fon a' bhall àrd, a' dèanamh math. Sin air glè Hearts a bha a' bruidhinn tron t-seachdain air mar a dh'fhàg e, mar a dh'fhalbh e. Ag ràdh nach robh càil a dhroch fhaireachdainn aige mun a sin, an aghaidh Craig Levein na duine. Finlay. Jones às a dhèidh, ach fada cus air sin. Furasta dha McLaughlin. Siud a chinneal le casan. Rafferty gu h-àrd, ach am ball air dhìoraich air Lewis Moore. Agus a' mhòr-chuid den chluich air a bhith aca gu seo, 's tòrr air a bhith air an taobh sa dhen a' phàirc, is taobh Stephen O'Donnell. Gonsalves, gu stad gu math le ionnsachadh bho Broadfoot an uair sin. Randall. Teagamh orm air thoiseach air a' gheama, an cluiche sin a-muigh air a' chliathaich, no an e a' suidhe. Taobh na pàirc ann am mòr, Stefano Salvatori. Gu h-obann. Berra shuas a-nis. Ball truagh bho Christophe Berra ge-tà. Bha suathadh trom air siud bho Lafferty. Callaghan nach b' urrainn smachd fhaighinn air siud a bharrachd. Berra a-mach. Sin a th' air a' phàirc. An luchd-leantainn a' seasamh. Buailidh am pas mar mholadh do Stefano Salvatori, ach Gonsalves anns a' bhucas. Ò, far a' phost bho Gonsalves, sàbhaladh math bho Jamie McDonald. Agus sin a' dol air adhart Jim Jefferies, am manaidsear a bh' aige, Gary Locke, an sgiobair a bh' aig Salvatori, a' dèanamh luath air sin, ach seo an cothrom a bh' ann. Gonçalves cha mhòr ga chur dhan an linn. Moladh a bhith aige siud do Stefano Salvatori. Gary Locke na sgiobair air an sgioba a bhuannaich Cupa na h-Alba san robh Salvatori ga chluiche. Salvatori a chaochail aig aois 49. Hearts leis a' chòrnair a-nis. Gonçalves a-rithist. Bera a' dol ga fhaighinn. A-steach a-mach às a' bhuca. 'S tha e a' dol gu còrnair eile. Hearts a' cur an uallach air Cill Mheàrnaig. Ach tha luchd-leantainn fhathast a' moladh an Eadailtich, Salvatori. Tapadh leat. Agus mar sin leat. Tha dùil agam gur e còrnair a bh' ann a thàinig am ball air ais far casan Bera. Mar sin, 's e breab a-mach a bh' ann do Jim McDonald. Mar sin, iongantach mar a chùm an sluagh am aire air a' gheama ach cuideachd air Salvatori, nach maireann. Agus an cothrom aca Gonçalves a chur air thoiseach, 's e fìor mholadh a bhith aige siud. An taobh chluicheadair aca. Ball truagh a-mach bhon a' ghùn ge-tà do Hearts an uair ud. Ball àrd bho O'Donnell. Bera ga chur a-mach. Aon rud a bha inntinneach mun sgioba a bha siud aig Hearts ann an 98 a bhuannaich Cupa na h-Alba, 's e àireamh chluicheadairean aca a tha air a dhol gu manaidsearan sna h-oidichean bhon uair sin. Gary Locke fhèin, Neil McCann a-nis, Gary Naismith. O'Donnell. An sin buileach Taylor a bha air a dhol a-mach chun a' chliathaich. Tha rud beag gann leis a' bhall a bha siud air ais gu Finlay, ach Finlay math leis. Nas fheàrr na Jim McDonald, ach bha fortan aige gun deach e dhan an leth aig Hearts, mus d' fhuair duine na lìne mar aon chun sin. Cowie. Iosaidh Lafferty. Fhuair e buileach a chas chun a' bhall a bha sin ge-tà. O'Donnell a' cumail sùil air a-rithist. Smith a bh' ann a fhuair chun a' bhall a bha siud bho McDonald a-mach bhon a' chùl. Burke a dh'fheuch leis a' bhall a bha siud a thoirt a-nuas, esan air an làimh chlì do Chill Mheàrnaig. Is McKenzie air an làimh dheis. A-mach chun taobh, 's e, chan ann do MacCoinnich fhathast ge-tà, seo Broadfoot a' tighinn a-mach leis. Chun a' ghòl. Fada cus air a' bhall a bha siud bho Clark Broadfoot ge-tà. Is Steve Clarke agus Craig Levein air a dhol a-mach a chliathaich na pàirce an-dràsta. Clarke le facal air Broadfoot is an dol seachad. Jones a' feuchainn ris an dùbhlan a-steach, fhuair e beagan de bhuille bhon a' chùl bho Bera. 'S tha Kevin Clancy air saobhadh le Port Sgàibh airson sin. 'S e do MacCoinnich a chall. An robh faisg air siud, Christoph Bera. Dà chairt dhearg. Nuair a choinnich an dà sgioba seo nas tràithe air an taobh sin. Broadfoot agus Gonçalves, ach tha Gonçalves a dh'fhuaigh às. Sin SFA a-staigh an làimh. Is a' fear aig Broadfoot, mas math mo chuimhne. Siud Daniel Bauer, 18 bliadhna a bh' ann. Tòiseachadh do Hearts airson a' chiad turas an-diugh, saoilidh mi. Fear eile de na cluicheadairean òga a' faighinn cothrom fo leth-mhìn. Lewis Moore, còmhla ris an-diugh, Harry Cochrane, a chunnaic sinn nas tràithe air an taobh sin. Ball math. Ach cus a' dol timcheall air nach coinnich e siud. Seans gum faigheadh e chun a' bhall aig Jones. Gonçalves às a dhèidh an seo. Pìos nas luaithe na Broadfoot. 'S e sac a-steach a bhios ann. Sheas iad gualainn ri gualainn an siud, cha b' urrainn dhaibh làmh an uachdair fhaighinn air a chèile siud. Ach gun do bhuail am ball air Gonçalves. Dithis a bha còmhla nuair a fhuair iad na cairt dearga a bha siud. Broadfoot a' tarraing air an fhalt aig Gonçalves. A bhòrd a bhí sin Gonçalves ann, ach anns a' chèigeann a bhiodh nach robh esan dha-rìribh a' chairt dearg a fhuair e an latha sin. Siud car trom bho Alan Power, an t-Èireannach ann am meadhan na pàirc. A chuir air ais do Gordon Greer anns an dàrna spell aig Cille Mheàrnaig. An chiad tòrr. An Dùn Dè. Ach an toiseach. Kris Boyd gu bhualadh a-steach gu chasan, Ryan Smith math dha-rìribh. Thàinig e a-null. Is an e suathadh a b' fheàrr bho Kris Boyd, an sgiobair aig Cille Mheàrnaig an-diugh, ach Ryan Smith math seo a leantainn cuideachd. Is mi ag ràdh, buileach an dùil gum bi Smith air a ruighinn cho sgiobalta sin. Steve Clarke air beagan smior a chur às a' chnàimh droma aig Cille Mheàrnaig. Bha e cinnteach, bha na bheagan a chunnaic mi dhiubh. Chan eil iad aig an aon cheann is iad mu dheireadh aig Liam McCulloch, ged a chunnaic sibh Alba. Chaidh an uair sin gu Partick Thistle, mus do ghabh Clarke smachd orra gu ceart, 's bhuannaich iad. Sin a dhìth, ach bha an uair sin na puingean aig Ibrox, aig Celtic Park, nas cudromaiche 's dòcha, no cheart cho cudromach. Geamaichean is nach robh cus dùil aca càil idir fhèin. Puingean. Bratach shuas air an taobh sa dhen a' phàirc. Alan Mulvaney is David Roon na h-oifigich a' cumail taic ri Kevin Clancy an-diugh, Stephen McLean an ceathramh oifigear. Dìreach air, sin ceathramh. Doirbh a ràdh, an robh e dheth no nach robh. An t-oifigeach ionnsachadh gu math nas fheàrr na sinne co-dhiù, tha fios. Bauer. Gu Bera. Jones fo ìmpias, siud is gu robh cus air a' bhall. Chan e gu robh cleachdadh Bera dhen a' bhall cho math siud an-diugh gu seo co-dhiù. Ach choinnich iad beagan de bhreac fhèin an sin. Bannan dearg, bannan dubh, gabh mo leisgeul. Air gàirdeanan cluicheadairean Hearts an-diugh, a thuilleadh air na flùraichean dearga. Cuimhne is luaidh a dhèanamh air feadhainn a chailleadh. Agus bho chionn ghoirid. Bhuail e sa bhratach choisinn an siud, saoilidh mi. Findlay. Tha siud math le Power. Feumaidh McLaughlin sùil a chumail air sin. McLaughlin ag iarraidh càch a dhèanamh. Joe Finlay bochd an sin. Bha siud car coltach ris a' ghoalie às a' Ghearmailt a bha ag iarraidh. Ann an nèamhan. Air feadh nam meadhanan sòisealta gu dè goalie aig Mainz a' feuchainn ris an spot finish a bhualadh. Uill, dh'fheuch e ris a' bhall a bhualadh, ach an uair a shùil, ach na sùilean aige, bha smaoin gur e ball a bh' aig a chasan, ach b' e a bha a' seasamh aig spot finish. Is fuair e sin. Nis, tha Bauer air a làmhan a chur an àirde sin. Tha e a' faighneachd gun rèitire. 'S e Moore a th' ann, gabh mo leisgeul. Chan e Bauer, tha mi a' dol ceàrr eadar na deugairean, ach 's e Moore a th' ann. Tha e a' dol a-mach. Chuir e làmhan ris. Nis, bheir thu leisgeul dhan duine òg, 's dòcha gu bheil e cleachdte ri bhith a' cluiche air pàircean mòra fosgailte, 's dòcha, 's gun daoine mun cuairt a thilleas am ball dhaibh, ach chuir e dà làimh air a' bhall a bha sin. Lewis Moore, rud beag fortanach nach d' fhuair e a' chiad chairt bhuidhe aige do Hearts an sin. Callaghan air fhàgail air an làr an siud ach rèitire tuilleadh is toilichte leis seo a dhol air adhart le Burke a' tighinn a-steach dhan a' phucas. Cothrom an seo aca fhathast. Ò, air a ghearradh air ais ach cha robh duine ann. Jordan Jones ga fhaighinn fhèin a-muigh air an làimh chlì, ga ghearradh air ais a-steach dhan a' mheadhan. Bha Kris Boyd às a dhèidh a' faighneachd carson nach do chuir e siud aig mo chasan-sa. Ach bha Jones an dùil gur ann air a bha e ag amas, tha mi an amharas. Burke ga fhàgail aig Jones an sin. Bha a h-uile duine air a shlugadh a-null. Chan eil fhios agam carson a bha Boyd buileach far an robh e, 's dòcha gun robh sùil a chur ri ball nas tràithe a bha Jordan Jones, ach siud cothrom math. Connor Randall rud beag cugallach is e a' dol sìos às a' phucas an sin, e fhèin agus Smith a bh' ann an-dè. A bhuail ann a chèile. Seo Moore. Droch thuathadh bho Moore, leig le Brodford a chur fo Impey. Jones. Sin dòigh airson a' bhall a thogail a-nis. Esan làn de mhisneachd an-dràsta. Donnell far an druim aig Bauer. Heinz Moore car coltach, ged a tha Bauer gu math nas àirde. Nis seo Conor Randall, chaidh a ghortachadh an seo beagan. Dìreach, sin, nuair a chaidh e sìos an siud, 's e dol mar a thàinig beagan de tharraing air an siud. 'S e a chaidh ceàrr, mus do bhuail e ann an Smith. Seo Randall a-nis ge-tà, coimhead saor-shìneach gu leòr, ged a dh'fhairich e rudeigin a' chiad tig. Smith a-nis a' tighinn air adhart. Killie a' leigeil leotha beagan, 's dòcha. Beagan rùm an seo a-nis do Lewis Moore. Daniel Bauer a' dol seachad air Callaghan, ag amas air Lafferty a-nis. Lafferty an seo. Ionnsaigh mhath bho Kirk Broadfoot. Dithis de chluicheadairean Rangers còmhla. Feuchainn ri ceann a' mhaide a chumail bho chèile. Air a chèile fiù 's. Broadfoot a' dol gu làr airson a chas fhèin air, agus an còrnair a thoirt seachad. Broadfoot 23 bliadhna a-nis, Lafferty 3 bliadhna nas òige na sin. Finlay is Boyd ri taobh a chèile sa phucas aig Lucas Bheag aig Killie. Hearts gu bheil goirid. Lafferty a dh'fheuch ri rudeigin fhaighinn air siud. McKenzie a-nis ga fhàgail aig Jones. Nach eil aige? Chaidh, le Ross Callaghan. Ged a bha Kris Boyd a' feuchainn rocaid a-mach chun an làimh chlì agus Chris Burke. Callaghan dìreach a' fàs a-mach an siud. Steve Wood a' tilgeil Jordan Jones. McKenzie. Gonçalves is Lafferty. Math sgiobalta shuas an aghaidh Broadfoot 's Greer an siud. Dèanamh cinnteach nach fhaigheadh iad rathad ro fhurasta a-mach bhon a' ghòl. An t-seilg gu Jim McDonald. Jim Curry a' gearan, mun an ionnsaigh a bha siud. Àrd bho chùl. Ò, an uair air a chall do O'Donnell. Callaghan ann airson an uair agus Bauer a' cuideachadh leis sin san fhìrinn innse, bha an dithis aca air tuiteam suas an loidhne. Thàinig, chan e ach Callaghan a-null airson stad a chur air O'Donnell. Power. Air a' chluich. Bha e air fad, air a bha sna lìgean ìochdarach. Tha e air a' lìg nàiseanta ann an Sasainn, Alan Power. Air a' bhalla cruaidh. Taylor. Aon shuas an loidhne. Randall a' dol gu làr an siud ge-tà airson cas a chur air a' bhalla. Gonçalves. An duine as fhaisge a thàinig air tadhal gu seo. Gonçalves a' bualadh air a' phost. Jones air ais gu Greer, Burke a' nochdadh an siud a-nis cuideachd. Boyd aig a' phost chùil. Bauer a' cumail a shùil air esan ge-tà, Berra a' cumail a shùil air a' bhalla. Broadfoot, sin air adhart leis. Mach a-rithist gu Burke. A-nis Boyd an aon duine a bhios a' phucadh san uair sin. Jones a' tighinn a-null a dh'ionnsaigh Burke a-nis. Ga chumail a' dol gu Taylor. Ciamar a tha e a' dèanamh math seo? Cumail a' bhalla, nochdadh beagan foighidinn. Gonçalves air lìon a-steach an siud air Jones, seach gun deach Power air ais 's air adhart, thàinig an rèitear air ais chun an seo. Gonçalves, leum a-steach. Cha do bhuail mi e, tha e ag ràdh, ach, well, 's math nach do bhuail. Dh'ionnsaigh an cluicheadair aghaidh. Canaidh iad ri sin fhathast, bha fear ann an Sasainn an dèidh sin a bhith ann san Championship, a chunna mi roimhe. Tha e car coltach ri sin. Chaidh e seach le dhà chas ge-tà, 's fhuair e cairt dhearg air a shon. B' e sin a bh' ann do Gonçalves an uair sin. Hearts nan sreath, air iomall a' phucaidh aca fhèin. Boyd! Uill, chuir e gu leòr air, ach cha robh e faisg sam bith air an targaid. Bha siud mìle air falbh. Agus dà cheud tadhal aige anns na prìomh lìgean ann an Alba, cha robh e faisg air fear eile sin ge-tà. Laffey ri ruaig, feuchainn ri càch a ruaig, feuchainn ri toirt suas faisg air gus impis a chur air Kelly Doyle. 'S dòcha nach eil tràth air adhart ge-tà, sin a dh'fhàg Burke beagan leis fhèin. Bha Jones air stad a ghluasad an siud ge-tà. Bha esan an dùil gun robh an cothrom air a dhol seachad orra. Feumaidh mi air ais gu Greer a-nis. Greer suas gu Jones. Nì esan beagan saorsa airson nochdadh far an togair e. McKenzie a-nis, geibhidh O'Donnell. Ò, sàbhaladh math McLaughlin. Gu suaimhneach air siud, tha mi an amharas gun do bhuail am Murphy MacCoinnich air casan air do chluicheadairean Hearts, dh'fheumadh McLaughlin a bhith dìreach foighidneach an seo, nach deigheadh e às a dhèidh buileach cho tràth sin. 'S fhuair e bàrr a mheòrain air a' bhalla, sin a chur a-mach gu còrnair. McKenzie leis an oidhirp sin, ma-thà. Còrnair a-steach. Ach droch chòrnair bho Taylor. Chun a' phost a-mhàin. Ceann Hearts a-mhàin. Fàgaidh e am balla aig O'Donnell a thig shuas fon a' chùl airson a ghabhail. Broadfoot, is Greer air a dhol air ais chun a' chùil. Taylor gu O'Donnell. Nuair a thuit mi siud, ball cunnartach. Fhuair seachad air Berra, 's a fhuair seachad air Randall. Ach a chuir a-mach às a' phàirc le John Souttar. Ball a' tighinn far casan Lewis Moore. Agus Gonsalves fortanach nach deach iad dhan leabhar aig Kevin Clancy. 'S iad a seach eile. Moore ga fhaighinn a-mach fon chùl an turas seo. Ach a-mhàin gu Broadfoot, feumaidh Alan Power seo sgioblachadh beagan. Ach cluich an Hearts mì-thoilichte nach robh barrachd impidh air Power air a' bhall, ach bha Cowie is Lafferty a' feuchainn ri roghainn a thoirt air falbh bhuaithe. Bha na pasaichean a' cluiche. Michael Smith, cluicheadair eile à Èirinn a Tuath, nach eil san squad aca an-dràsta, cha chreid mi. Air a' ghairm chun na sgioba nàiseanta air a' bhliadhna a chaidh, ge-tà. Bha mi ceàrr, a Mhìcheil, ma tha e san squad, gu mì-fhortanach. Mura h-eil e suited ris an fhèin fon a' bhàlla. McDonald air adhart gu Boyd. Is Souter gu làidir ris an sin ge-tà. Leis gun deach e chun a' bhàlla san adhar, ach cha robh e a' leigeil le Boyd leum air gu cofhurtail a bharrachd. Randall. Jones, Souter le beagan de ghrèim air an lìne, ach bha co-dhiù am ball a' dol seachad air. Chris Boyd dìreach a' faireachdainn a' ghlùin rud beag an sin. Cowie air a bhàtadh seachad an hook is cha mhòr. Thàinig Gonsalves a-mach 's esan a fhuair am ball. Smith a-nis a' dol seachad air sin, gu h-uile aig a' chuideachd a-nis, Gonsalves. Randall 's Callaghan, sìon am meadhan nam pàirc fhathast. Callaghan gun cus roghainnean ach a dhol air ais ge-tà. Taylor a bh' ann, a lean e, 's a thug air tionndadh. Nolan a-nis gu Power. Suas an loidhne, chan eil Moore faisg air siud, 's a-nis mearachd bho O'Donnell. A fhuair duine aca suas air, bha dùil agam gur dòcha gun d' fhuair O'Donnell rudeigin, ach feumaidh gun d' fhuair Moore cuideachd ma fhuair. Austin McPhee. Gu bhith a' bruidhinn aig leth-ùine, seachdain mhòr roimhe sin, bidh e a' falbh a chuideachadh Michael O'Neill le Èirinn a Tuath, 's iad gu bhith a' cluich an aghaidh na h-Eilbheis, bidh e a' bruidhinn mun an obair sin, 's an obair aig Hearts cuideachd, mar a tha leantainn an dà chuid còmhla, tha sin faisg air 400 geama no mar sin mar choach. Cùig aig sgioba aig an robh. Cuideachd Daniel Hemmings, Cowdenbeath. Sgioba far an robh Craig Levein e fhèin uaireigin. Stuart Findlay, a-rithist aig Newcastle na làithean 's cuimhnich. Bha e a-rithist aig Killie Run an seo à Celtic, ach ghluais e a-rithist gu Tyneside. Toiseach an t-seusain sa, mar a tha sinn a-nis a-rithist ge-tà. Saoradh do Hearts, Gonsalves ga fhàgail air an làr. Gilligan. Greer gu glèidheadh meadhan na pàirc. Jones a-nis ga thogail. Ach a bharrachd leis a' bhall fada ge-tà, no Ross Callachan air ais aige. Killie a' dèanamh coltach ri mar a bha Hearts aig a' cheann eile, an uair 's gu bheil am ball air ais aig an luchd-dìon, aig John McLaughlin, tha e a' tuiteam suas air a' chinnteach nach eil dòigh aca air a' chluich a-mach goirid bhon a' chùl. Taylor, tòrr dhen obair sin, Taylor agus Souter. Dom Thomas cuideachd air a ghairm gu sgioba òg na h-Alba sna geamaichean acasan. Tha sin orra a dh'aithghearr cuideachd. Broadfoot. Ò, tha Boyd a-staigh air a' chùl an seo. Boyd le Smith às a dhèidh. Kris Boyd! Tadhal! Ò, fhuair Hearts ceàrr. John McLaughlin a' faighneachd càit an robh e, dè rinn iad. Uill, dh'fhàg iad Kris Boyd le cus rùm dha fhèin. Nochdadh a bh' ann a' chòir. Chan eil e cho mòr siud chun luchd-leantainn aig Hearts, luchd-leantainn aig Killie. Ga sìor mholadh ge-tà. Seo fada ro fhurasta. Ball math bho Broadfoot, ach dè dh'fhàg Boyd le saoirse na pàirce siud? Souttar na sheasamh, Bera ga choimhead cuideachd. Smith a' faighinn air ais thuige, ach cha b' urrainn dha a chumail a-mach, is cha b' urrainn do John McLaughlin leis an làmh a fhuair e air a' bhàlla. Killie air thoiseach agus a-rithist, tha iad a' dèanamh math air falbh bhon taigh. Ach an fhad siud, Craig Levein toilichte co-dhiù. Seo cho furasta 's a bha siud do Killie. Aon bhàlla bho Broadfoot gu Boyd. 'S bha an loidhne a' tighinn air a bhith às a chèile. Cothrom an seo a-rithist, 's dòcha, Power a' tighinn air adhart bho mheadhan na pàirce. Bha e air dheireadh air Jones, bha e air thoiseach air Burke leis. Fhuair e air na casan aig a' chall le O'Donnell ga ghoid bhuaithe. Saor-bhreab do Hearts airson an uallach a chur bhuapa a-rithist. Bha e air àm siud a dhèanamh, O'Donnell, ach chuir e stad air Moore. An aon smaoineamh aige. Seo a bhios air a dhòigh an-dràsta, Steve Clarke. Puing aig Ibrox, puing aig Celtic Park, is an dà gheama deiridh aca air falbh an-diugh, puing aig Murrayfield. Nach eil sin ann an saoghal a' bhall-coise. Power air adhart a dh'ionnsaigh Gonçalves, ach Burke air ais airson gnothaichean a sgioblachadh beagan. Souttar. Lafferty. Thàinig air ais thuige. Ball sgoinneil gu Randall. Beagan cus air sin 's dòcha, ach aig Moore airson a chur dhan a' mheadhan a-rithist. 'S aig McKenzie airson a chur a-mach. Saor-bhreab an sin co-dhiù, tugtaidh air fear de chluicheadairean Chill Mheàrnaig. Ach cha bhi siud air còrdadh ris uiread. Ball math a bh' ann do Lafferty ge-tà, a-mach gu Smith. Air an iomall. Cuimhnichibh an ath-sheachdain, geamaichean eadar-nàiseanta ann, ach bidh sinne le ar n-aire air Cupa Dùbhlain na h-Alba. Caley Thistle an aghaidh Falkirk anns a' gheama sin. An ath gheama a bhios againne sa Phrìomh Lìg, 's e Hibs an aghaidh St Johnstone, bidh sinn aig Easter Road air an 18mh latha. Seo aig 6 uairean air an oidhche, cuimhnich, ach bidh Caley Thistle 's an Eaglais Mheiricìnich beò againn anns a' Chupa Dùbhlain. Craig Levein a' seasamh a-muigh an siud fad a' gheama gu seo. Tha e cho fada aca ri dhol a-nis, mus na Hampden bhon t-sealladh sin, 's dòcha. Cho far a bheil na beingidhean, tha iad anns an stand an seo, a-mach gu iomall na pàirc, tha. Chan eil fhios agam 's dòcha fad 's a tha. 25 slat no rudeigin co-dhiù. Gus a bhith co-dhiù, bhithinn cho faisg air a' phàirc 's a tha iad. Maighstir Clark 's Maighstir Levein, 's e sin iad. Deagh shealladh an sin cuideachd do MacCoinnich ga leagail. An amharas gu bheil e air an anail aig a' chall sin. Dìreach mar a fhuair e làmh aig Bauer a-steach air siud, gun anail a-mach às an sgamhain aige. Broadfoot a' gheòsa, leis an a chruthaich an t-sabhal do Boyd. Grier fon a' bhall àrd, bratach shuas a' cur stad air Grier gu dà. Boyd a' bhall a-mach. Grier a dh'fheuch leis a' bhall a chur thuige. Boyd ga chumail. An triùir aig a' cheann thall, cus dha, ged a bha feuchainn 's feuchainn ris a' bhall a chumail. 'S iongantach mar a bhiodh e ag gearan gun robh e fhèin ga tharraing no ga phutadh no rudeigin anns an dol seachad, ach, uill, bha Suter a' feuchainn grèim a chumail air. Cha robh e faisg air a' bhall fhèin ge-tà nuair a dh'fheuch e air fhaighinn air ais do Ross Callachan. Dara, air a dhol chun an làimh dheis, chun an làimh chlì an seo, dheich uair aig Suter. Bha an uair a bha e ag amas, ach cha do rinn Bera, 's dòcha, an gluasad a bha Suter ag iarraidh, no cha robh saor-bhreab aig Bera far an robh e fhèin no esan ag iarraidh. Hearts air a dhol suas chun a' phrìomh sia anns an Ladbrokes Premiership an-dè, ged nach do chluich iad, bha an call aig St Johnstone dona gu leòr. 'S gun deach iad shìos fo Hearts. Air an àireamh shaoil, thaca 's a chaill iad. Siud. Courtney Haaland. Suter. Faighinn cairt bhuidhe air a shon, tha dithis a' toirt a-mach às a' chluiche aig an aon àm. Dithis de chluicheadairean Killie air an làr. Jones mar fhear aca. Chì sinn sin a-rithist ann an siud, tha mi an dòchas. Jones as miosa a fhuair dhen siud, mar a bhiodh dùil 's dòcha. 'S e sin am fear a chaidh a leagail. Tha mi a' creidsinn gur e mar a bhuail e air Burke as miosa a bhuail air cuideachd. Nach b' e Suter buileach a rinn cron air, ach Suter a dh'fhàg e ann an suidheachadh far an dèanadh e cron. Jones airson bruidhinn ris a' rèitire. McLaughlin far a' bhall àrd. Bha e fo impidh mhòr. Broadfoot ga fhàgail fo impidh mhòr a-rithist. Tha mise an amharas dà thuras an siud gun do leag Broadfoot McLaughlin. Ach gun dàrna turas a dh'fheumadh e, ghlac McLaughlin am ball. Chuir e cus angle air a' bhall a bha siud. Is leig e le Killie an air airson fhèin. Ach chan eil ann. Power a-nis. Math air a bhith aige am meadhan na pàirc. Ach gu mise ceart ron a seo e. Ach chan eil chunna mi e gu seo, Harcourt. Taylor a fhuair suathadh air an siud. Jordan Jones fhathast thall a' bruidhinn ris an rèitire. O'Donnell. Cuiridh e seo a-steach a dh'ionnsaigh Greer is Broadfoot. Boyd an sin cuideachd. Randall a fhuair am falbh. Berra a-mach. Cowie às a dhèidh. O'Donnell. Dol ga thogail. Berra. Boyd fhèin chun an siud. Na b' fheàrr feuchainn a' cluich gu Berra, bha fortanach gu siud a-rithist, Cillian Geta. Air cùl MacCoinnich chaidh, ach thug e am bàlla. Power gu sgèile gu Finlay a-nis. Burke an taobh a-muigh dheth. Boyd aig a' phost chùil. Berra a bh' ann gu dà chluiche. Boyd airson leigeil leis a dhol a-mach, seach gun robh dithis às a dhèidh. Boyd, 34 bliadhna. Cha mhòr nach eil e an cur an taobh an aois aig an dithis a bha às a dhèidh còmhla, cha mhòr nach bi iad fhathast gann air an aois a th' aige, ach chan eil buileach. 18 's 19. An fheadhainn a bha an aghaidh a' bhodaich sin. Taylor. Cowie gu dà chroit, leigeil leis sin a thoirt gu chasan. Fortanach gu sin a-rithist, Cillian, 's dòcha, Broadfoot. A' cruthachadh sa bhàlla gu dà. Joey Husey. Thig e fhathast gu Boyd. Cha mhòr nach tàinig a-rithist gu dà. A-rithist tha Cillian ga chumail a-steach, bha cnap-cluicheadair an Hearts air a tharraing gu Broadfoot sa bhàlla siud. An siud, cha b' urrainn dhaibh am bàlla a thogail a-rithist nuair a thàinig e a-mach thuca. Power. Faicinn a' bheàrna siud ga lìonadh, a-mach gu Burke. Cus ùine is cus rùm aige, cha do rinn e mòran leis. Ach bha Hearts ga slaodach a' faighinn a-mach gu Burke, an siud mar a bha iad a-mach gu Power. Sin as coireach, tha mi an amharas gu bheil an luchd-leantainn aca car mì-thoilichte le cùisean. Finlay a ghabhas e. Corner a th' ann. Finlay a' falbh dhan a' phucas. Toirt leisgeul a choreigin do Boyd nach d' fhuair e am bàlla a-steach thuige. Chan eil fhios gum feum e leisgeul sin a dhèanamh a h-uile turas a tha Boyd sa phucas, nach eil e a' faighinn am bàlla. Goirid gu Burke. Tha suathadh ri siud. 'S e Berra a fhuair thuige air thoiseach ge-tà. Power a-rithist a' togail nam pìosan ann am meadhan na pàirc. Jones. Ò, bha na chabhag a' falbh a dh'ionnsaigh an loidhne siud, ach sheas Smith an aghaidh gu math. Cluicheadair an fhìrinn a tuath gu Hearts ag obrachadh gu math cuideachd. Smith gu Lafferty, gu Gonsalves, gu Callaghan. Ceann aig MacCoinnich a chuir stad air siud, ach thig e a-mach gu corner. Ross Callaghan ag amas air an treas tadhal aige do Hearts, bho thàinig e thuca anns an ochdamh geama. Tha siud Craig Levein. 'S e Soutar a ghabhas a-rithist, mar a bha air a bhith a' tachairt sna seachdainean a chaidh seachad. Soutar a' gabhail saor-bhreaban is corner. Rud a bhiodh aca feum na cheann sa mheadhan cuideachd, chanadh tu. Tha cus air siud. Bha am banana a-mach leis. Is thàinig e air ais a-steach. Tha mi an amharas nach robh saor-bhreab gu bhith ann sa mheadhan co-dhiù. Mar a thachair. Seall, a-mach leis, bha siud. Ach cumaidh a' bhreab a bha siud air Soutar. Cha bhi e coltach ri geama Alba a thaobh rugbaidh an seo an ath-sheachdain. 15 soicind no mar sin air fhàgail aig Steve Clarke, mus tig iad a-steach. Tadhal gu neoni air thoiseach. B' fheàrr a dhòigh. Thòisich Hearts glè mhath sa chiad leth, ach mar a bha an leth a' dol air adhart, bha Killie a' gabhail barrachd is barrachd smachd air a' gheama, dh'fheumadh tu ràdh. fiù 's às dèidh dhaibh a dhol air thoiseach. B' ann acasan a bha a' chiad chothrom cheart anns a' chòigeamh mionaid, fhad 's a bha cuimhne aig aon air Stefano Salvatori. Bhuail Gonçalves air a' phost cuideachd. Cha b' ann air a' phost a bhuail Boyd ge-tà, ach air cùl na lìn, nuair a fhuair esan am ball gu chasan fo Kirk Broadfoot, 's gun duine aig Hearts faisg air. Chan eil fhios a bheil sealladh ceart againn air siud fhathast airson tuigsinn dè mar a fhuair e uiread de shaoirse 's a fhuair e, ach fhuair. Seall, bha Souttar, b' fheàrr a putadh suas air a' phàirc, chaidh Boyd a-steach dhan cùlaibh, Smith ga leantainn, chan fhaigheadh e thuige ge-tà airson stad a chur air. Agus 's e sin a tha fàgail gu bheil sinn far a bheil sinn aig leth-ùine. Hearts an seo aig Murrayfield airson an turas mu dheireadh gun tadhal idir, Cilly, ge-tà, le tadhal nan aghaidh. Uill, b' e an tadhal aig Kris Boyd an diofar eadar na sgiobaidhean aig an ìre, 's a-nis tha sinn a' dol a chluinntinn bho leas-mhanaidsear Hearts, fear a tha cuideachd an lùib an sgioba coitcheann aig Èirinn a Tuath. A-nis, tha e againn a-nis a' meòrachadh air a bheatha ann am ball-coise 's a' coimhead air adhart ri dà gheama gu math cudromach do dh'Èirinn a Tuath an aghaidh an Eilbheis air an deireadh-sheachdain sa tighinn seo. Ach a-nis, Austin Mac a' Phì. When you live in other countries, you see other people doing things in different ways, and one thing that I've noticed when I've been abroad is that the football seems to link to the culture. Being on the edge of the World Cup with Northern Ireland, having come off the Euros, I think that one of the things is the special bond between the players because of the success that we've had, and, you know, that's really given us the momentum to be in contention to get to the World Cup. I've now got the experience of international football for 3.5 years that has hopefully allowed me to bring some of that back to Hearts. It's an exciting club to be at. I think this is a defining moment for it with the new stand, and when you stand at the top of the new stand, you feel an even bigger responsibility for the team. Às dèidh tilleadh bho bhith a' cluiche thall thairis, bha Austin ag obair còmhla ri Danny Lennon aig Cowdenbeath agus St Mirren, mus do ghluais e gu bhith na choidse le Michael O'Neill còmhla ri Èirinn a Tuath. I think after, you know, having worked in all the leagues here in, obviously the Second Division, First Division, Championship, Premier League, I thought that it would be something different. My first experience was away in South America. We played against Uruguay and Chile over there. It was their send-off games for the 2014 World Cup, and you were trying to work out how to stop Cavani and Suarez and Forlan and Godin and these world-class players. And I thought that, you know, I didn't have enough experience at that point to do both jobs well. So I decided to just go and work with Northern Ireland, and, you know, I've worked now with Michael for nearly 4 years. Enjoyed some great times and, you know, learned a lot from him and the way that he works. A dh'aindeoin 30 bliadhna air falbh bho cho-fharpaisean mòra eadar-nàiseanta, chaidh Èirinn a Tuath troimhe chun na 16 mu dheireadh, às dèidh crìochnachadh aig bàrr na buidheann dearbhaidh aca. I think the most important thing in that campaign was we got momentum early. So we beat Hungary, we beat the Faroe Islands, and we beat Greece away. And if you're sitting on 9 points after three games, it changes the players' focus. It maybe moves how important international football is to them. If you've historically been with a country that hasn't qualified for a long time, you know, that hamstring injury that maybe kept you out 4 months ago when there was nothing to play for doesn't keep you out when you've got 9 points and you're top of the group. And it increases everybody's focus. And I think also Michael had the opportunity after 2 years of doing international football to know how to manage the 10 days. Because if you play in Belfast on the Friday night and you play in Athens on the Sunday, the reality is you need to do most of your coaching maybe before the Friday. And over time he's evolved a process for international football which I think is as good as it can get. I think right now he's the manager who has led a team to the biggest increase in world rankings from, I think it's 132nd to 20th in the world. And the amount of things he's done off the pitch are as important as the things he's done on it. I would say the one thing with our squad is that you pretty much know the squad before every game, and because we don't have so many players, I think there are only 32 Northern Ireland full-time professionals. So If you're Northern Irish and you're a full-time footballer, you've got a good chance of getting in the squad. And hopefully you've got a good chance of getting to the World Cup. I think that it's a benefit for us that the first game's at home, because we are invariably better at hanging on to a lead rather than having to chase to get back into the game. And if we can take a lead from Windsor Park, or at least keep the game close, I think that, you know, the Swiss will find it hard in Basel to break us down, because, you know, we've had the most clean sheets other than the Germans. We had seven clean sheets in 10 games. We went six games in a row without losing a goal. Our defensive record away from home is really, really strong. So I know most people like to be at home second, but I think that being at home first at least will guarantee us that we'll be, right now we're 3 hours away from the World Cup. I think my belief is that we are so strong at Windsor Park that we'll definitely be 90 minutes away from the World Cup. So I would take that. One of the things I've reflected on is that, is this the one moment in my career that I could be going to the World Cup? And I'm certainly sure that, you know, the likes of Gareth and Steven Davis and Aaron are all with that mindset as well. And I hope that that's maybe the thing that gives us the edge over the Swiss. That's maybe a little bit more important to us than it is to them. Às dèidh an soirbheas aig Èirinn a Tuath aig Euro 2016, ghluais Austin gu Hearts mar an leas-choidse aig Ian Cathro, às dèidh do Robbie Neilson fàgail. I knew Ian a number of years ago when he'd started working in youth football, and I'd done something similar. We'd kind of followed each other's careers. And when he was offered the job at Hearts, I met him and Craig Levein and Ann Budge. The pressure always comes when you're not being as successful as the club should be, and, you know, for the budget the Hearts have, I don't know exactly the budgets of the other teams, but obviously we should be in and around third, fourth and fifth place. And when you're not performing to that level, or if you're not performing to that level, then pressure comes. I think it's different for me, because I'm the assistant, that I don't get the brunt of it, if you will. And at times, you know, I feel sympathetic towards the manager because, you know, the media have got a job to do. Some of the criticism at times, I think, directed here can be personal, which I think is different than being pragmatic about what's going wrong with the team or why you're not winning enough games. And Ian had, you know, ideas from a higher level of football, the Portuguese Premier League, La Liga, the Champions League, the English Premier League, and what it takes to be successful in Scotland with a club which maybe doesn't have the resources of Celtic is maybe slightly different, because, and I think that with the manager just now, he certainly understands how to do that, and I'm happy to help him when I can. I certainly made the right decision coming to Hearts. It's a club which is exciting, that people care about a lot, and that, you know, it's in a capital city, it's got a fantastic visionary owner. The academy is really, really exciting, you know, seeing the, you know, right down to the 12s play. There's so much talent in the academy that for a club like Hearts to overperform, to really challenge for things financially, that needs to come from highly talented academy kids combined with, you know, spending more of your budget on less players maybe. And in the last year, I've learned a lot. I've worked under five managers as an assistant, Danny, Ian, Michael O'Neill, Craig now, and John for a short period of time. And I think that it's more important that you understand what's important to them and their way of football than you necessarily have your own way of football. Of course, you can debate things and many times you don't agree, but you have to be there to be that sounding board and maybe sometimes the person between the players and them at times. First of all, when we get back to Tynecastle, you know, Craig will find our way of playing. I think between now and between the start of the season and now, it's been a case of, you know, you're gonna be away from home for 13 games. How you play isn't as important as the results that you get. Well, that's always the case, but it's even more important in this period. So if we can be in the top six, going back to Tynecastle, I think that's a reasonable start. Of course, we want to play better, and I think that once we are there and back at Tynecastle, the objective for Hearts should always be European football. So I think that, you know, there's been massive investment in the new stand. There's been massive investment in the academy. What we want to do is make sure that the supporters who come to sit in the new stand see a winning Hearts team, see a determined Hearts team, and see a Hearts team that maybe adds, you know, a little bit more flair to their performance at home than we do away from home, because, as I said, it's always easier to be compact and that rather than it is to be offensive. And it's a very exciting period for the club. Uill, am ball-coise beò gu bhith againn Disathairne sa dìon leis a' chairteil chuairt dheireannach de Chupa Dùbhlan na h-Alba, Caley Thistle, Inbhir Nis, gu bhith a' cur fàilte air sgioba na h-Eaglais Brice, beò Disathairne sa dìon bho phrìomh bhaile na Gàidhealtachd. Uill, abair geama gu bhith romhainn Disathairne sa dìon. A-null a-nis gu Derek MacAoidh. Tapadh leat, a Chaluim. Dhuibhse nach do dh'aithnich an duine a bha a' dèanamh an taghadh airson a' Chupa Dùbhlain, 's e Grado, 's e fear Carraich a bhios ann. Bhios e às an Carrach. Aye. Sin a bha e a' dèanamh co-dhiù. Chan eil fhios agam a bheil sibh càil a bharrachd fios na bh' agaibh an seo. Còmhla pìoba, Comann na Royal Scots a' cur beagan ceòl air beulaibh luchd-èisteachd an seo. Muinntir Chill na Beàrnaig, beagan nas dòigheile na bhios muinntir Hearts, tha mi an dùil, aig an ìre sa anns a' gheama. Seo cho furasta 's a fhuair iad an tadhal. A-nis, 's e Daniel Bauer a tha ri chur, saoilidh mise, airson Boyd a leigeil a-steach an seo. Ball furasta, ball sìmplidh, gabh mo leisgeul, bho Broadfoot. Ach bha e a-staigh air cùl Berra, 's air cùl Souttar, 's chan fhaigheadh Smith air ais thuige. Agus aon rud as aithne do Kris Boyd, 's e mar a chuireas e am ball a-steach an sin. 'S bidh feadhainn aca a chanas gu bheil e a' coimhead rud beag trom mun a' mhionach aige. Tha e fhèin ag ràdh an aon rud, tha mi an amharas gun robh iad air an taobh thall a' fanaid. Ach bha e luath gu leòr, 's neart gu leòr ann cuideachd airson an tadhal a bha sin fhèin. Cais math leis an luchd-pìoba 's iad a' falbh. Gheibh mise cupan cofaidh aig leth-uair is bha mi taingeil às cuideachd, tha e gu math fuar an seo aig Murrayfield. Fàilte bhlàth air Hearts nuair a thig iad dhachaigh chun an ath gheama aca. Sa chòigeamh mhionaid, bha e a' cuimhneachadh Stefano Salvatori a bhuannaich Cupa na h-Alba le Hearts ann an 98. Gun dearbh dìg an siud mar a chì sibh, thàinig an oidhirp a b' fheàrr a bh' aig Hearts anns a' chiad leth. Sàbhaladh math le Jane McDonald bho Isma Gonçalves a bhuail gu làidir siud ach nach b' urrainn ach am posta a bhualadh leis an oidhirp aige. Agus siud cha mhòr an aon oidhirp a bh' aig Hearts fad a' chiad leth. San fhìrinn innse, dh'fheumadh tu ràdh gun robh iad car truagh, cha do chruthaich iad mòran idir. Bha barrachd chothroman 's barrachd air a chruthachadh le Killie. Ruairidh MacCoinnich gun robh an oidhirp a bha sin, 's bha suathadh ann. Berra càch a' cur, can cur fhèin às a' bhàta. Chan eil mi cinnteach cò aca a fhuair suathadh air ach mura b' e suathadh, tha mi cinnteach gum biodh McLaughlin air a shàbhaladh. Cha mhòr nach tug sin siud an oidhirp seachad air. Ach fhuair e làmh thuige air an sgrìn mhòr anns an sealltainn. Nì a bh' ann do Stefano Salvatori a chaochail aig aois 49 a-mhàin. Ach a bha an sàs anns an sgioba ainmeil a bha sin, a bhuannaich Cupa na h-Alba dhaibh ann an 98, an sgioba fo stiùir Jim Jefferies. Sgioba air an robh Gary Locke na sgiobair ged nach do chluich e an latha sin. 'S an luchd-leantainn aig gach ceann dhen a' phàirc, a' toirt sùil air an sgrìn a tha aig gach ceann dhen a' phàirc. Cuimhneachadh airsan agus iadsan a' feitheamh air na sgiobaidhean sin a-mach a-rithist, faodaidh iad coimhead air ais air làithean sona dhan an sgioba ach làithean far a bheil a-nis an cuimhne air a' chluicheadair a bha nam measg cuideachd. cluicheadair nach eil tuilleadh còmhla rinn. 49 a-mhàin a bha, mar a thuirt sinn. Luchd-leantainn aig Hearts an seo airson an turas mu dheireadh, mus bi iad a' tilleadh chun na pàirc aca fhèin gu Tynecastle. Beagan nas anmoiche na bhiodh an dùil. Salvatori. Fèin a' mholadh airson tadhal a chur. Agus an latha mòr a bh' aca aig Pàirc an Celtic nuair a bhuannaich iad Cupa na h-Alba. Bualadh gu math sin mar fhàilte orrasan 's dòcha ach cuideachd a' cur fàilte air an sgioba air ais air a' phàirc. Sluagh glè mhath am broinn Murrayfield mar a bha anns na geamaichean aca air fad an seo. 20,000 duine, beagan còrr air 20,000 duine as urrainn Tynecastle ùr a lìonadh. Bidh iad an dòchas làithean mòra mar sin fhaicinn a-rithist. Agus am pàirc aca gur ùrachadh. An dàrna leth, deiseil gus tòiseachadh a-mach, 's e Jordan Jones a' cur suas na pàirce sa chiad leth do Chille, mar a bhiodh dùil, 's dòcha. Tha e gar tòiseachadh a-rithist. Kris Boyd agus Souttar ag èirigh son a' bhall fhèin. 'S e Boyd a fhuair an dàrna ball a-rithist. Ach Coinnich a fhuair bhuaithe. Ach a-nis gu O'Donnell. Burke. Seachad air Randall. Cha d' fhuair e seachad air Randall buileach. Rinn e math cumail aige siud, Connor Randall. Bha 22 bhliadhna a dh'aois air a' bhliadhna sa chaidh. Greer shuas fon a' chùl, Broadfoot air a dhol a-steach dhan a' phucas cuideachd. 'S gu Broadfoot a tha dol. Ò, MacCoinnich a dh'fheuch ris siud. Taylor! Bha leis an oidhirp an siud. Chan eil e anns an sgioba òg aig Alba, bha e cho math breith ann an-dè, Greg Taylor, bha e 20 bliadhna a dh'aois an-dè fhèin. 'S bhiodh seo air a bhith na chiallach glè mhath dha, nam biodh e air seo fhaighinn air an targaid. Agus an cò aca a fhuair. Cha chreid mi gun d' fhuair duine aca càil air, ach chuir iad ceist gu leòr an inntinn Taylor nach b' urrainn dha aire a chumail air a' bhall ceart. Findlay gu Burke. Agus siud mar a bhrailleach. Steve Clarke air ais far an robh e fad a' chiad leth na sheasamh air iomall na pàirc. Mar a tha Craig Levein cuideachd. Lafferty air adhart. Ò, na cheist air a h-uile duine siud. Jim McDonald, bha e math aig a' cheann thall. Bha e a' feitheamh ge-tà, is chan eil fhios agam carson. E fhèin 's Greer a' bruidhinn ri chèile sa deagh làimh. Bha an dùil gun robh Greer a' dol a dhèiligeadh ris, bha làn fhios aig Greer nach robh e a' dol a thighinn faisg air. Ach rinn Jim McDonald math gu leòr aig a' cheann thall. Sin e fhèin a-mach air a' bhall am beasaich. Is McGonsalves thuige. Power. Tha seo a' cur Power gu ìre airson an tadhal aig Killie co-dhiù. Saoilidh mi gur e a dh'fhàg Boyd air. Boyd le ceann math air a' bhall a-rithist. Jamie Walker, tha e air a dhol chun a' bharbair, bha e air a ghortachadh anns a' gheama mu dheireadh aca an aghaidh Rangers an seo. Barrachd falt aig a' bhalach bheag air a ghlùin na th' aigesan. Bha e a' dèanamh cinnteach nach biodh càil a chunnart an sin, bha Jones co-dhiù, yeah. bha Christophe Berra, dh'fhalbh e. Ach eatarra fhèin Souttar. 'S e a' còir Souttar a chumail ceart, ach feumaidh duilich Daniel Bauer a chumail ceart cuideachd. Lafferty. Dè an fhìon as a bha idir Greer, is iad a' dèanamh cinnteach nach fhaigh Greer thuige a-muigh a-mach. Moore a' dèanamh math. Dh'fheumadh gu Donnell a' chas a chur a-mach an siud. Tha Lewis Moore cha mhòr seachad air. 19 bliadhna a dh'aois Lewis Moore, seo a' cheathramh geama aige do Hearts air an t-seusan-sa. A' chiad gheama aige bho chionn dà sheusan, air ais sa sheusan 2016. Cowie. Dhan a' mheadhan. Boyd air ais ge-tà. Cowie càil air a' bhall, agus an amharas seach gun robh esan air a' chòrnair a ghabhail, gun robh slaodach a' tighinn a-mach às a' chòrnair a-rithist, nach b' urrainn dha suathadh ris a' bhall, no gum biodh saothrap aca. Stad a seach aig Cillian na b' fheàrr na saothrap. 5 mionaidean a-steach dhan dàrna leth. Killie fhathast air thoiseach. Souttar. Gu Power. Leis an air a bhith gu math sgiobalta mu na pàirc, mise a' sìor, ach tha e air a bhith math. Power a-mach gu Moore. Gonçalves, air ais gu Cowie. Tharraing e Burke thuige, dh'fhàg siud rùm aig Randall. Cowie a-rithist. Duine sa phàirc aig Brian Murrayfield ag innse gun robh Jones às a dhèidh. Souttar a-nis. Cumail a' dol gu Moore. Air ais gu Callaghan. Gu Randall a-nis. Cowie as motha a' suidhe a-nis, 's tha Randall caran air a dhol chun na làimh dheis. Uill, saor-bhreab an sin. Uill. Cairt bhuidhe do Lafferty agus saor-bhreab do Chille Mheàrnaig. Kyle Lafferty. Cleas Tom Daly ann am beachd an rèitire. Yep, tha sin follaiseach gu leòr. Is bha làn fhios aig Kris Boyd dè bha a' tachairt. Bha e ag innse spot dhan rèitire. Chan urrainn leigeil leis sin a dhèanamh. Cha do leig. Cairt bhuidhe do Lafferty. Bho Kevin Clancy. Cluicheadair math a th' ann an Kyle Lafferty, ach chanadh tu aig amannan nach eil sgot sam bith aige. McKenzie 's càch gu math sgiobalta a-rithist, ag innse dhan rèitire. McClendon aig Hearts a-rithist, car mì-fhortanach. Mr Bill Thompson, please make himself known to the nearest steward. Lafferty, gu bheil air a bhrathach. Is cluich ball math a-nis gu Gonçalves. Chan eil e dheth. Bha Finlay ga chluich air. O'Donnell. Faighinn stad a-steach. Ma sheas Gonçalves an seo, uill, tha luchd-leantainn aig Hearts mì-thoilichte. Tha iad a' smaoineachadh nach robh càil ceàrr an seo, ach O'Donnell air seo fhaireachdainn, tha mi an amharas. Faighinn làmh cuideachaidh bhon rèitire. Is dòcha gun do sheas e, is dòcha gun do sheas e air an òrdag aige. Gary Cheach. Feumaidh e cumail a' dol. Stephen McLean, an ceathramh oifigear, a' bruidhinn ri Steve Clarke mun a' chùis. Craig Levein, cha mhòr air spiris a-muigh an siud, air chor air bith dìreach air iomall na pàirc, cha mhòr ag iarraidh leum air. Hearts fhathast, tha mi a' faicinn gu bheil Steve Clarke a' cur grunn chluicheadairean a-mach a bhlàthachadh. 'S dòcha gum bi atharrachadh a' tighinn a dh'aithghearr, tha Craig Levein a' dèanamh an aon rud, gu bheil triùir a' ruith a-mach gun fhiosrachadh fhèin dhaibhsan. Taylor, casan math luath aig Taylor air meadhan na pàirc. Greer. Randall. Thar a ghualainn, ach a-mach às a' phàirc. Còmhradh a' dèanamh a-muigh air an iomall eadar Levein is McPhee, mu dè dh'atharraicheas iad. Còmhradh eile a' dol eadar Steve Clarke 's an luchd-coidsinn aigesan a-staigh san stand, mu dè nì iadsan. Cò a ghluaiseas an toiseach? Callaghan. Gonçalves air adhart gu Burke a-mhàin. Mòr nach do lean Burke air muin Finlay an sin. Gonçalves làidir leis an ionnsaigh ach fhuair e air a' bhàlla siud. Gun leigeil le Stuart Finlay thighinn a-mach. Mar a bha Callaghan meadhan na pàirc. Lewis Moore. Air falbh bho Jordan Jones, a' leigeil leis aig a' cheann thall. Jones ga chumail fhèin àrd air a' phàirc. Tadhal acasan air thoiseach air Hearts. Am faigh iad a dhà, bidh iad misneachail gu deireadh a' chùis. O'Donnell a' seasamh anns a' bhàta air Lewis Moore, a tha a' gearan leis an rèitire nach d' fhuair e saobh air airson sin. Tha an luchd-leantainn air an taobh thall, mar a chluinneas sibh. Souttar a-mach le cheann gu meadhan na pàirc far a bheil Will McKenzie air sin a thionndadh an aghaidh Bauer gu math. Air cothrom a thoirt dha fhèin ruith na aghaidh. Thàinig e far MacCoinnich gu dà, is gu sad a-steach aig Bauer agus Hearts. O'Donnell a bh' ann a sheas anns a' bhàta air Moore an sin. Bha dà làimh air cuideachd, bha làmh eile ann. Uill, chuir e maill air an deugaire. Randall air ais gu McLaughlin, siud, bidh e a' faiceallach. Steve Clarke gun a bheachd gun am ball a-mach, Craig Levein gun a bheachd gun deach Gonçalves a leigeil gu mì-laghail. Tha Hearts gu bheil leis a' bhall co-dhiù. Triùir de chluicheadairean dìon Hearts gan ullachadh fhèin. Lewis Òg air an fheadhainn sin, cha dèan mi a-mach cò iad, tha Brandon Petkov Henderson, a h-uile gur a bh' ann, an deugaire, a h-uile gur siud, tha Novak, cluicheadair dìon, Milinkovic, cluicheadair meadhan na pàirc, Cole Stockton, an cluicheadair aghaidh, ach nach d' fhuair mòran chothrom cluiche dha Levein. Tha Smith is Finlay air cinn a chèile a bhualadh ann an sin. Iad le chèile a' seasamh a-rithist ge-tà. Randall. Lafferty. Gonçalves a-nis. Ach, a bhò, nach robh cothrom aige sin fhaighinn air a' chas chlì a-rithist, ach bha Taylor air impidh gu leòr a chur air nach b' urrainn dha tilleadh buileach mar a bha e ag iarraidh. Agus tha an uair sin rudeigin fhàgail air Taylor. 'S e call foighidinn is Mick Gonçalves. Tha cairt bhuidhe a' tighinn a-mach an-diugh, 's a' rèitire a' cunntadh, agus Gonçalves air a dhol dhan leabhar cuideachd. Gonçalves a' leantainn Lafferty dhan an leabhar. Cùisean a' dol an aghaidh Hearts aig an ìre sa. Tighinn a-mach às a' hooker is feuchainn ri. Cha robh mòran ann. Dh'fheumadh e. Taylor a bh' ann, a dh'fhairich siud, gun robh a h-uile breith an-dè, siud an aon tìodhlac a dh'fhàg e. ag leantainn Chille Mheàrnaig as motha a tha ag èigheachd 's a' seinn an-dràsta. Greer. Chunnaic Moore dè taobh a bha am ball a' dol, 's leum e seach air thoiseach air MacCoinnich, ach chaill e am ball. A-nis Boyd air a stad gu tàmh leis a' bhratach den taobh thall, ged a bhuail e às an aon phost às na bhuail Isma Gonçalves anns a' chiad leth. Am bratach shuas mar-thà ga stad, rud nach do thachair anns a' chiad leth, chì sibh sin ge-tà. Gu soilleir, a-staigh air cùlaibh an triùir aig Hearts an uair sin. Ball math siud. Ò, dh'fheumadh e sin fhaighinn ceart, Christophe Berra. MacCoinnich. E fhèin a-steach dhan a' bhogsa leis a' bhall math. Moore. Hearts fo impidh sin. Burke, tighinn a-steach airson a' bhall sin fhaighinn, 's a thilleadh gu Greer airson a ghlèidheadh. O'Donnell call a chasan beagan an sin. Geama dheiridh aig Murrayfield. Uill, chan eil i làn, ach bhiodh siud cha mhòr a lìonadh an-dè, Tynecastle. 16,000, 1,200 dhiubh sin a' leantainn Chille Mheàrnaig. 20,000 a bhios am broinn Tynecastle ùr. Bhiodh e cha mhòr làn le seo. Bidh Alba an dòchas gum bi e làn airson an rugbaidh an ath-sheachdain, ach tha iadsan coma cia mheud a bhios am broinn na pàirc. 'S e an aon àireamh a tha cunntadh dhaibhsan, 's e an aonan a th' acasan. An taca ri sin, neoni, tha mi a' cuimhneachadh, ainm Hearts fhathast. Callachan, Gonçalves an seo, a-staigh air cùl Greer. Rinn e math fhèin thuige idir. Chan eil duine faisg air. Chan eil e ag iarraidh duine a bhith faisg air. Ag iarraidh cumail a' dol e fhèin, ach chan fhaigh e seachad air Taylor am ball. Taylor air ais a' dèanamh obair dian mhath a-rithist. Agus maill a chur air Gonçalves. E fhèin is Souttar, mar a thuirt mi, am measg an fheadhainn a thèid gu sgioba òg na h-Alba an t-seachdain sa. Daniel Bauer shuas fon a' ghòl, 's e cluicheadair mòr a th' ann, an deugaire. Esan a' dol a-mach chun a' phost chùil, còmhla ri Gonçalves. Lafferty, dol a sheasamh air òrdagan Jim McDonald. MacDonald le làmhan an-àird. Souttar, cluicheas am ball a-steach. Gonçalves. Ò, thàinig e a-steach chun na làmhan aig Jamie McDonald, 's e na shìneadh air an làr mar-thà. Chan eil fhios agam an d' fhuair Lafferty càil air sin no nach d' fhuair. 'S e Gonçalves a dh'fheuch an oidhirp, ach bha co-dhiù aon suathadh eile ann. Mus d' fhuair e an sin. Ò, bhuail e Broadfoot, 's an uair sin air Lafferty. A-steach chun na làmhan aig Jim McDonald. Fear far an robh e ga shìneadh fhèin mar-thà. Fortan aig McDonald, cion fortan aig Gaspar Gonçalves. Broadfoot rudeigin air sin, 's math gun d' fhuair. Agus Lafferty 's dòcha, 's e sin a thug do Jim McDonald e, chan eil fhios agam am biodh e air a bhith faisg air. Corner math bho Hearts an uair ud. Ged a bha a h-uile duine sa, uill, cha robh a h-uile duine, gu leòr dhen luchd-leantainn a' fàs mì-fhoighidneach mun an dàil a bh' ann am ball a chur dhan a' mheadhan. 'S e ball math a bh' ann bho Souttar aig a' cheann thall. McLaughlin. 'S dòcha le fios gur e Boyd a bha sa dheas, chan e duine nas luaithe na Jones, ach bha ùine tuilleadh sa chòrr, 's dòcha siud. Hearts air a dhol luath. Cha chreid mi gur ann ag amas air Smith a bha e, ach air Randall. Ach 's ann air Smith a bhuail am ball. Tha Lee Irwin ga dheisealachadh airson Shinn Eir. Fear aig a bheil co-là-breith san t-seachdain a tha romhainn. Tha 23 bliadhna. Dimàirt. Suter shuas an loidhne. Gonçalves air ais gu Randall. Ball math bho Randall seach gu Lafferty a-nis. Lafferty ga ghabhail gu math. Dol gu làr. Chan eil an rèitear a' dol a thoirt càil idir dha. Tha Lafferty còmhla ri bheachd. Deagh bhinn deas gur a' còir aige Brett Fenish fhèin. Ach dh'fhaodadh gu bheil an dàimh a rinn e fhèin as tràithe air teagamh a chur an inntinn an rèitire mu dheidhinn Lafferty. Lafferty le O'Donnell às a dhèidh. Ach chan eil mi a' faicinn mòran an sin. 'S dòcha gun do bhuail e an O'Donnell, ach bha O'Donnell air thoiseach air dol chun a' bhalla. Agus mar a bha mi ag ràdh, leis gun d' fhuair e cairt bhuidhe airson dàimh nas tràithe, tha mi an amharas gum bi siud air ceist a chur an inntinn Kevin Clancy fiù 's mus do thachair e. Kris Boyd gu bhith gar fàgail agus Lee Irwin deiseil airson thighinn air. Ged nach eil am bòrd buileach air a dhol suas fhathast. Faodaidh e a-nis tighinn air. A-nis, bidh Kris Boyd air an dìon seo a' falbh a thaghadh airson seo, 's e grìogair co-dhiù a bhiodh ann, ach le Boyd a' dol fon aghaidh chun a' chùil airson a bh' ann, b' ann Kris an sgiobair a thoirt dha. Dh'fheumadh e siud a thoirt seachad. Agus dh'fheumadh e cuideachd ùine diogan a chosg le bhith ga dhèanamh. Irwin a' tighinn air an àite Kris Boyd a fhuair an toll gu seo. Latha agus an seachad. Bidh an dòchas gu bheil an airgead aig a' chosnadh leis an toll a ghleidheas an geama. Bidh an dòchas nach ann mar sin a bhios aca. Jordan Jones aig an aghaidh leis fhèin a-nis, Irwin beagan nas doimhne. Lafferty. Greer ag obair air sin. Smith, feuch am bi cumail air oir a' phucais. Randall, ga chluich air cùl Burke. Finlay a' dèanamh a-mach fhèin a' chas air siud, 's ga chluich far Randall. 'S ann aige fhèin a bhios iad a-steach. Callaghan. Michael Bauer. Seach na casan aig Gonçalves a-nis. Tha Michael Moore a' dol timcheall air, feuch an oidhirp Haines! Air fosgladh a-rithist, Lafferty, 's cha b' urrainn dhan oidhirp fhèin a-steach le Greer a' leum na dhèansaidh. A-nis an urrainn do Killy briseadh. Irwin ann. Ò, chun na sàilean aig Jones. Bha siud an cothrom aig Hearts barrachd cluicheadairean fhaighinn air ais, ach 's ann aig Killy a tha e fhathast. Burke suas an loidhne aig Jones. Beagan de chliùn agus a' bhàrr gu dad, 's ruith e a-mach. Bha e ro fhada air thoiseach air Jones, ach siud Gonçalves a-nis, is bualadh air a' phost aig gach ceann dhen a' phàirc. Spot a fhuair e siud, ged a bha Moore a' dol seachad air, cha robh càil a dh'ùidh aig Gonçalves a chleachdadh, ach ag iarraidh an oidhirp a chur a-steach e fhèin. Chan eil fhios agam dè nach d' fhuair MacDonald rudeigin air sin. Gonçalves troimhe siud, bha an rataich shuas, cuir stad air ge-tà. Agus rèitire gu math cinnteach gun robh e ceart. Ach Gonçalves a' gearan nach robh am ball rud beag nas luaithe thuige, tha mi an amharas. Greer a' gabhail seo. Greer a rinn math dha-rìribh siud, a' faighinn a-mach le ionnsaigh an aghaidh Lafferty mus b' urrainn dhan oidhirp fheuchainn. 'S nach fhaca a-muigh air chliathaich na pàirce a-rithist. Ò, ball math. Bha suathadh air. Jordan Jones, cothrom fhathast. Taylor a bh' ann a chuir am ball a-steach. Gonçalves. Tha sinn a' faicinn barrachd 's barrachd dhen a' bhall. Cha d' fhuair e cothrom air siud ge-tà, bha Finlay air a thoirt bhuaithe mus d' fhuair e a chasan thuige. Cowie air adhart. Gonçalves a' dol gu làr. McKenzie a' feuchainn ri fhèin fhaighinn timcheall air Bauer, cha robh Bauer a' dol a leigeil leis ge-tà, sin a' gearan mu mar a chaidh a làimhseachadh, ach, uill, tha Bauer eadar fhèin 's am ball. Dè dhèanadh e? Is maill a chur air Greer, ò, ball math siud bho Greer a-mach gu Jones. Irwin a-nis. Jones a' dol mun cuairt chun na làimh chlì, 's gheibh iad corner às. Cluiche math a-rithist bho Chill Mheàrnaig. Ball math bho Greer shuas chun an iomaill. Tha seo dainsearach, thàinig Gordon Greer a-null a bhruidhinn ri Stevie Clarke a-steach a shuas dhan a' phuca, 's airson a' chòrnair fhaighinn. No feuchainn ri a' chòrnair fhaighinn. Jones a ghabhas e. Truagh. Cluicheadair aig a' phosta a-rithist, tha sin a' tachairt grunn thursan dhan dà thaobh. John Cowie, cur cabhag air a' bhalach òg, am ball a thilleadh aige. Adam Frizzell, deugaire eile deiseil airson tighinn air a' phàirc. Agus an bhfuil, ge-tà, cumaidh mise mo shùil air siud co-dhiù. Gonsalves a' putadh air Burke. Tha mi an amharas aig an ìre sa, le cairt-bhuidhe na aghaidh, air a' phosta a bhualadh dà thuras, nach e seo an latha aig Isma Gonsalves. Dh'fhaodadh gur e, dh'fhaodadh gun cuir e car sa chùis fhathast, ach latha dha na làithean sa sin. Comharra eile a' dol. Sgioba coitcheann Chill Mheàrnaig. Tha iad a' dèanamh a-mach le Frizzell, tha e fhathast deiseil airson tighinn air. Tha mi an amharas gu bheil iad a' dol a dhèanamh sin fhathast. Chì sinn aca coimhead far na roghainnean a th' aca. Steve Clarke air atharrachadh a dhèanamh mar-thà. Irwin air airson Boyd. Adam Frizzell deiseil airson tighinn air. Tha fhathast gun atharrachadh a dhèanamh. Seo an t-atharrachadh sin a-nis aig Cill Mheàrnaig, an dàrna atharrachadh dhen fheasgar. 21, Frizzell a' dol air, Chris Burke a' falbh. Coltach le bòrd a' dol ceàrr eadar dè an àireamh a th' aca, ach 's e 29 a bh' ann aig aon àm co-dhiù, 's e 29 a dh'fhalbh, Chris Burke. Fhuair an tadhal aig Ibrox, fhuair puing dhaibh. Adam Frizzell a' dol air, fear air a bhith a' cluiche gu cunbhalach air an t-seusan-sa. 'S gun ach 19. Burke fhèin a mholadh. Dithis de chluicheadairean Hearts gun tilleadh. Cole Stockton is Ewan Henderson gun deisealachadh do Hearts. Muir a' dèanamh math siud. Sheas iad gu math ris ge-tà. Lafferty. Tha siud truagh. Cùisean a' dol an aghaidh Hearts aig an ìre sa. John Daly air a dhol a-mach, Austin McPhee a' dol a thighinn còmhla riutha a-nis cuideachd. Stephen McGlynn, dòigh dhìse gu bheil cus aca a-muigh an sin. Nì gu bhith fada. Iad còmhla ri dhèanamh, feuch cò buileach a bhios a' tighinn dheth le Henderson agus Stockton deiseil. Henderson, deugaire eile, cluiche math nuair a thàinig e far a' bheing shuas aig Ross County bho chionn beagan sheachdainean. Cole Stockton air a bhith car gann de chothroman. Sin far a' bheing an aghaidh Rangers is Hibs is St Johnstone, ach an geama mu dheireadh a thòisich e, bha siud aig Tobar na Màthar, an geama, naoi geama a thòisich e sa lìg, gu dearbh. Bha siud aig Tobar na Màthar, geama a rinn sinn as tràithe air an t-seusan, nuair a bha John Daly fhathast os cionn chùisean. Broadfoot a' dèanamh math sin. Ball ri trì gu McLaughlin ge-tà. Barra. An uair sin beagan rùm aig Randall. An uair sin dol air a bheulaibh ge-tà. Cill Mheàrnaig a' dèanamh air Hearts, rud a rinn iad air Celtic. Rud a rinn iad air Rangers cuideachd, cumail loidhnichean dìreach, dìonach. Ò, sàr-ghòl! Ah, bha mise ag ràdh nach b' e latha a bh' ann ach 's e a' phost a bhuail aig dà thuras, agus Isma Gonzalez air tadhal air an robh aire fhèin. Cha b' urrainn do Jim McDonald càil idir fhaighinn air an fhear sin. 'S e co-dhiù an obair sa chiad a shàbhaladh, chan eil fhios agam nach d' fhuair e rudeigin air an dàrna uair cuideachd. 'S e Greer a bh' ann a chluich a-mach e, chuir an duine ceàrr às an t-suidheachadh air siud. Bha Gonzalez airson a ghabhail, bha Gonzalez ceart a ghabhail. A-steach dhan an oisean leis, air falbh air McDonald agus tha Hearts air ais anns a' gheama-sa. Hearts co-ionann, Cole Stockton air tighinn air an àite Kyle Lafferty, nach eil air a dhòigh leis sin. Tha Connor Randall air a dhol dheth cuideachd, 's tha Ewan Henderson air na àite. Suter a-null gu Bauer. Stockton. Ag esan shuas chun an aghaidh còmhla ri Gonzalez. Leis an stays a bhí aige, Henderson a' ruith a-mach chun an làimh dheas seo. Gonzalez. Ris an loidhne. McDonald sin a-mach air an, 's ga ghlacadh gu math. Frizzell ga iarraidh bhuaithe. Ga chluich shuas an loidhne ach bha Suter a' seasamh air. Cha robh Kyle Lafferty idir air a dhòigh nuair a thàinig e dheth siud. Bhreac e an geata aig bonn an stand leis a' bhalla. Na fearags an amain gun deach a thoirt dheth. Nì sinn làidir an sin. Tha Don Cowie air a pheanasachadh air a shon. Leum a-steach ann beagan a bharrachd, tha mi a' creids, na leum an cluicheadair eile, ach tha cairt bhuidhe siud rud beag trom. Mar a bha, 's dòcha, fear aig Gonzalez, ged a bha Gonzalez air grunn a bhith a' dèanamh. Tha cas Fraser, Taylor gam leisgeul suas cuideachd, ach leum Cowie a-steach ann barrachd na leum Taylor. Ach chas a-steach fhèin. Ach chas fhèin a-steach fiù 's. Ach tha mi a' smaoineachadh na faclan agam anns an òrd cheart. Suter a' leum seachad air siud, le gu bheil Irwin fhèin. Gary Owen an siud, seachdain tràth. McLaughlin an mearachd a dhèanamh dheth. Nam b' e rugbaidh a bh' ann, 's e knock-on a bhiodh an siud. 'S tha, well, tha e a' leum a-steach air Ruairidh MacCoinnich an sin. MacCoinnich air a dhol gu làr far an ionnsaigh aig McLaughlin an sin. Cha do rinn e mòran gearain mu dheidhinn, ach bu droch mhearachd a bha siud le McLaughlin. Gonzalez ga tharraing air ais le Gordon Greer. Ò, cothrom an seo aig Callaghan. Neach esan a tharraing air ais. Tha e ag èigheach ris an rèitear mun a' chùis. Fear mar a bha Gonzalez le Greer ga tharraing air-san. Ross Callaghan gun a bheachd gu làidir gun a tharraing air ais an siud. Cha robh Kevin Clancy ag èisteachd ri duine. An seo Callaghan. Tha làmh air, cha robh mòran ann, ged a tha Broadfoot a' dèanamh cinnteach nach ruigeadh e a-steach ann. An seo McLaughlin, fhuair e làmh chun a' bhàlla, rinn e math. Tha e fortanach gun d' fhuair, mura b' e siud, bhiodh e air MacCoinnich a leigeil, is bhiodh e air Brett Fennis a thoirt seachad. Greer a' gearain gun robh Stockton air bualadh an sin, ach 's e Greer a th' air a pheanasachadh. An dithis aca gam tharraing a-null. Stockton a bh' aig Tranmere. Treis faighinn shìos na Gallaibh. Well, thàinig an cas aig Greer sìos, 's dòcha, air cas Stockton san a laigheas, 's dòcha gun robh siud Stockton car spreagach. Nis, càit a bheil sin? Broadfoot ga bhreabadh a-mach às a' phucas. Tha an cluicheadair òg a' cairt air an làr a thaobh. Beagan de phut a rèir luchd-ionnsachaidh, 's dòcha. Coltas gun tàinig e a-nuas air gàirdean no làmh air choreigin cuideachd. McLaughlin. Frizell. Fear cas-dheas Cole Stockton. 'S e bear a bh' ann, cha b' e gin de chluicheadairean òg Hearts a chaidh a leagail an sin, mas e leagail a bh' ann. O'Donnell aige cuideachd. Na bhuail air làmh, chan eil fhios agam. Tha dithis aca ag obair air Christoph Berra sin. Tha e fhèin gu math eòlach air a leithid sin a dhèanamh, ceart gu leòr. Greer, a-mach gu Taylor. Sin luath. Dithis às a dhèidh gu sgiobalta, 's fhuair am ball air ais gu Findlay. Suas an loidhne, Taylor às a dhèidh a-rithist, tha Irwin a' tighinn a-null. McLaughlin ga thogail. Coltas atharrachadh eile air an t-slighe aig Cille Mheàrnaig. Ball àrd, ball math. Stockton air a dhol dhan oisean. A-mach an seo gu Moore. Moore air a chas dheis. An stad an siud le O'Donnell. Bidh sinn air ais anns a' Phrìomh Lìg aig Hamilton mu dheireadh na mìos cuideachd, 25 latha. Sin, tha mi a' smaoineachadh air an oidhche sin. Hamilton an aghaidh Hibs an oidhche ud. Agus bidh Hearts an aghaidh Hamilton againn an t-seachdain sa chaidh sinn. An dàrna latha dhen Dùbhlachd, 6 uairean, air ais aig an àm àbhaisteach an latha sin. Cais-laighe a' tighinn an seo do Jones. Is an ball a bhriseadh air falbh. A' chiad duine aig Cille Mheàrnaig a chaidh a-steach dhan leabhar, cha chuimhnich mi gun robh duine ann ron a seo. Air a tharraing air ais le Souter, no, esan a' tarraing air ais air Souter, bhris am ball air falbh. Jones. Dà bhall againn airson diogan sin. Smith air a dhol shuas bho aon oisean chun an oisean eile. Greer, fhuair chun sin air thoiseach air càch, 's a-rithist fhuair e chun sin, ged a bha putag 's dòcha le Gonçalves, bha iad a' leum air a shon. Chan fhaigh Greer seachad air a' ghàirdean àrd aig Stockton an sin. 'S e a' feuchainn fhèin gu Berra. Ò, cothrom an seo a-nis aig Jones. Fhuair Irwin rudeigin air sin. Jones a' dol a-steach dhan a' phuca, ach bha droch thuagh ann, 's bha co-dhiù Daniel Bauer air a thighinn a-null agus an doras a dhùnadh air Jordan Jones an sin. Stockton, an suathadh air, thig e troimhe gu Jamie McDonald ge-tà. Car coltach ri mar a thachair, bha an diog aig a' cheann eile, nuair a fhuair Irwin a cheann air a' bhalla. 'S chuir an uair sin Jones cus air an siud air a ghlùin seach air an t-sliasaid aige. Am Bauer math a' leantainn air ais chun a' chùil. Am ball air a shlighe a dhèanamh John McLaughlin a-rithist an sin, mar a chì sibh. 'S e Gordon Greer a' gearan an seo. A h-uile turas a tha Cole Stockton a' tighinn fo ionnsaigh, tha e a' cur a' ghàirdean suas, Greer a' feuchainn seachad air, 's e a' bualadh anns na gàirdeanan aige. Greer a' gearan gu bheil e ag faighinn mun t-sròin. Moore. Tha sin a' nochdadh barrachd is barrachd às a' gheama sa Lewis Moore òg. Seo a-nis, deagh ghluasad. Greer ge-tà, siud a' leughadh gu math. O'Donnell a-mach fon a' chùl. Ach cuimhnich a-nis, Rory McKenzie a' tighinn a-steach. O'Donnell air leantainn leis, robh put ann. John McLaughlin ag èigheach no rudeigin co-dhiù, ach cha robh put ann, Souter a chuir stad air. Frizell a-mach gu O'Donnell a-rithist. Ceathrar anns a' phuca a-nis do Killie. Tha iad airson a' gheama sa bhuannachadh ma bhios an cothrom aca. Ò, nach tug e seachad sin, ach fhuair am ball a-mach gu Findlay. Càit a bheil esan a' dol leis? Chan eil fhios aige, chan eil clue aige càit a bheil e a' dol. Chan e fullback a th' ann an Stephen Stewart Findlay, sin gu cinnteach, 's e cluicheadair meadhan na pàirce a th' ann. Meadhan na loidhne-dìon. Broadfoot, 's e fullback a bh' ann an uair sin. 'S a-nis aig O'Donnell, Broadfoot, cumail a' dol dhan a' phucas. Broadfoot às a dhèidh. McLaughlin. Fon an tarsainn aige fhèin ga ghlacadh gu sàbhailte ge-tà. Mus b' urrainn do Lee Irwin feuchainn air. Cothrom an seo aig Stockton, 's a-nis aig Gonsalves. Jamie McDonald air a shàbhaladh a-rithist ge-tà. Ah, bha mearachd an sin aig Cill a' Bheàrnaig. 'S e Power a bh' ann a rinn am mearachd 's e a' feuchainn ri beàrn Broadfoot a lìonadh. McKenzie aig a' cheann eile a-nis. An dà sgioba aige seo airson an geama a bhuannachadh. A ghearradh air ais. Ò, sàr-thadhal! Frizzell leis an tadhal a ghleidheas an geama do Chill a' Bheàrnaig. McDonald le sàbhaladh aig aon cheann dhen a' phàirc. Kelly shuas chun a' cheann eile. 'S Adam Frizzell leis an dàrna thadhal aigesan gu dè-san. Coltas air gu bheil e air a' gheama a bhuannachadh do Chill a' Bheàrnaig. Faodaidh e a bhith toilichte agus pròiseil às na cluicheadairean aige mar a tha iad air cumail ris an seo. MacCoinnich a bh' ann a chluich am ball a-mach gu O'Donnell a bha a' fuireach shuas. Seall an tionndadh a rinn e. Mar a chuir e car ann fhèin, cumail am ball fo smachd, 's chuir e siud shuas ann am bàrr an lìn far an deach McLaughlin faisg air. Sin e. Seachd faisg air an luchd-leantainn. Is Adam Frizzell, deugaire eile air a' phàirc, tha Cill a' Bheàrnaig a chur air thoiseach. Hearts a' dèanamh atharrachadh. Milinkovic a' dol air an àite Moore. Searbach air a' phàirc. Cha chreid sinn gun do rinn Kelly atharrachadh sam bith, bha fear, ní robh e deiseil aca. Chan eil ach 3 mionaidean air fhàgail. Ach chan eil iadsan an dùil gum faigh iad càil a bharrachd às. Luchd-leantainn Chill a' Bheàrnaig toilichte. Gonsalves. Ò, nach d' fhuair e siud gu Milinkovic. Aige a-rithist ge-tà. Kelly a' ruith a-mach fon a' ghòl. A Jones. Ma chumas a chasan gu bhith a-staigh an seo. Ah, bha beagan cus air sin. Air falbh le John McLaughlin. Ach 's e dìreach air adhart an seo ge-tà, Milinkovic. Cha robh esan air cabhag a chur an seo. Henderson. Ball math a bha siud, rinn Milinkovic math a chumail. Smith. Ò, dh'fheuch Callaghan ri sin a ghabhail na chìm ach cha b' urrainn dha. Cowie a' dèanamh math fhèin air siud a chumail aig ceann eile dhen a' phàirc. Seo Henderson. Nis, chaidh siud a chur a-mach gu corner. Duilich, bha cuid den luchd-leantainn ag èigheach gur eagal 's dòcha gur ann air làmh Finlay a bhuail e. Tha Henderson air corner a choisinn do Hearts, mionaid gu leth air fhàgail. Bheil cothrom aca fhathast air puing fhaighinn? Frizzell a fhuair a' cheann air sin, saoilidh mi. Stephen O'Donnell a' dol a bhriseadh air an làimh dheis, tha McKenzie agus Jones às a mheadhan. McKenzie le beagan rùm, chan fhaigh am ball seachad air Daniel Bower ge-tà. Rinn Bower math. 'S dòcha gun robh sinn ri choireachadh airson an tadhal a fhuair Boyd. 'S e a' chluich air, saoilidh mi. Frizzell a' tighinn a-mach an aghaidh Henderson. Ball air ais chun a' chùil. Seo mu thaghadh mar sàr-chluicheadair Ladbrokes a' gheama, Greg Taylor. Air a bhith math dha-rìribh mu dheidhinn na pàirce, e fhèin agus Alan Power. Tha e car doirbh aon duine sònraichte a thaghadh aig àm sam bith. Oir tha an geama air a bhith car truagh aig amannan, ach ma tha e a' cumail duine air a' phàirc no bidh e cinnteach. 'S e, a bheil duine air a' phàirc, feumaidh mise dol air ais ach gun deach a thaghadh leam. Corner eile gu bhith aig Hearts an-dràsta, tha 4 mionaidean a bharrachd a bh' ann, bha mi an dùil gun robh duine air a bhith atharrachadh, ach cha do rinn. 4 mionaidean a bharrachd fhathast aig Hearts. Àireamh a 4, Suter a fhuair chun an sin, ach chaidh e seachad air a' phost, bha Martin aig Suter a-mach an siud, mar ghearain air O'Donnell. Cill Mheàrnaig a' dol a dhèanamh an atharrachadh siud a-nis. Thog seo air a bhith a dhìth orra. Treis aca a-nis, cluiche mu dheireadh an aghaidh Ross County bho chionn beagan sheachdainean, seo a' chiad gheama aige Steve Clarke. 'S e Mòraidh MacCoinnich a tha a' falbh. McKenzie a' fàgail, Hogg seo a' tighinn. Ruagaidh Irwin dìreach airson cumail a' dol anns na mionaidean mu dheireadh. An tùs sin, bha Irwin air druim Henderson. Greer, an ceann math làidir air a' bhàlla sin, thig e a-mach gu Michael Smith a-rithist ge-tà. Berra shuas an sin. Ruig am bàlla sin. Cha do dh'fheuch e gu math. Milinkovic a bh' ann a' feuchainn ri sin fhèin. Tha Berra a' fuireach far a bheil e shuas aig ceann shuas na pàirc. 'S dòcha a-mhàin leis an gearradh ris an rèitire. Chan eil. 'S e centre forward ann an Christophe Berra a-nis. Henderson air a' bhàlla a ghoid. Am bàlla a chall cuideachd ge-tà. Taylor shuas an loidhne. Fortan a-rithist aig Cillian sin. Tha sin air a bhith aca gu robh an uair sin. Jones a-rithist, tha briseadh aca. Gu Hogg seo a-rithist. O'Donnell a chruthaich an tadhal a bha siud gu Frizzell, ge-tà rinn Frizzell gu leòr leis fhèin. Jones a-nis. Cùl nan caran, feuchaidh mise a' char a thoirt às Bauer. Agus, ò, an deach e a-mach. Ò, cha robh Jones an dùil gun deach e a-mach ann. 'S fhada seach, tha e ag ràdh. Ò, cha robh mise an dùil gun deach e a-mach buileach, ach cha robh duine air an t-saoghal cho faisg ris a' leas-rèitire. Irwin. Ò, McLaughlin a' gluasad gu sgiobalta, 's gun a' cinnteach càit an robh e a' dol. Saoilidh mi gun robh e còmhstach gu leòr gu dol seachad air a' phost, ach gu math clever a dh'fheuch Irwin an sin. Christophe Berra, cha d' fhuair e faisg air siud a-rithist ge-tà, ged a tha e a' cluiche gun aghaidh an-dràsta. Dìreach leth-mhionaid air fhàgail dha na ceithir a bharrachd a chaidh a ghealltainn dhuinn. Tha Hearts air geama a bhuannachadh, geama a chall, aon gheama co-ionann air a bhith aca seo. Rinn iad a' chùis air St Johnstone, chaill iad ri Rangers. Bha iad co-ionann ri Obar Dheathain, 's mì-fhortanach nach do ghlèidh iad. Sin an tairbh geama aca, geama as aca. Dà bhuaidh, dà chall, a dhà co-ionann, chì sinn. Smith. Ball a' tuiteam aig a' phost chùil gu Stockton. Milinkovic a-nis. Ball truagh a bh' ann. Smith. Jones. Cuir stad air Bauer an sin. Bauer a' tarraing air ais air. Na h-oifigich toilichte gu leòr, cha robh Steve Clarke no càch, bha iad a' gearan mun sin. Berra le bhrathach. Chaill e am ball an siud ri Taylor ge-tà. Taylor ga thoirt far an sgiobair aig Hearts. Agus siud na trì puingean aig Steve Clarke agus aig Cill Mheàrnaig. A' chiad trì puingean aig Steve Clarke os cionn an sgiobair gu ceart. Agus a-rithist air falbh bhon taigh, tha iad a' dèanamh math. Trì an seo aig Murrayfield, puing aig Ibrox, puing aig Celtic Park. Hearts ge-tà a' fàgail Murrayfield air an cùlaibh, a' tilleadh dhachaigh gu Tynecastle. Ann am beagan de shloc, dh'fheumadh tu ràdh. Steve Clarke a' falbh a' moladh an luchd-leantainn aige fhèin. Agus faodaidh e bhith gu math moiteil asta. Na tadhail aig Boyd agus Frizell. Fear às gach leth, gu leòr airson a' gheama a bhuannachadh. A dh'aindeoin an tadhal aig Isma Gonçalves agus a dh'aindeoin mar a bhuail Gonçalves anns a' phost dà thuras cuideachd. Sa chiad leth, bha na cothroman a b' fheàrr aig Killie. San dàrna leth, uill, dh'fheumadh iad seasamh gu làidir an aghaidh Hearts, ach cha tàinig an t-sùil orra buileach mar a bhiodh tu an dùil. Ged a bha Hearts a' feuchainn, cha do chruthaich iad na bha siud de chothroman. Agus bidh iad an dòchas gun tig piseach air cùisean, is e gheibh tilleadh dhachaigh gu Tynecastle ùr. Far am bi Partick Thistle a' tighinn a chèilidh. Seo Boyd leis a' chiad tadhal ma-thà. Leis a' churach Bauer co-dhiù. Cùl-chlì airson an duine reamhar fhàgail air. Chan eil fhios agam a bheil e reamhar, chuir e an tadhal co-dhiù. Sàr-thadhal le Gonçalves anns an dàrna leth. 'S e dha phost a bhualadh treiseag bhon uair sin. Ach an uair sin tadhal sgoinneil bho Adam Frizzell. An deugaire a' tionndadh 's a' cur am ball cùl na lìne, cùl John McLaughlin, airson a' gheama a bhuannachadh do Chille Mheàrnaig. Aig an deireadh, Hearts 1, Cille Mheàrnaig 2. Cluicheadairean Killie fhathast feadhainn aca a-muigh air a' phàirc a' faighinn am moladh bhon luchd-leantainn an sin. 1,200 dhiubh. Moladh Frizzell a fhuair an tadhal a bhuannaich an geama agus càch. 'S iad a' falbh. Beagan de mhisneachd air èirigh a-rithist am measg muinntir Shiorrachd Gàrmain, an sgioba-sa, tha mi an amharas. Ach nach bi. 'S e ruaig a chur air Pedro Caixinha aig Ibrox agus tadhal fhaighinn far sgioba Brendan Rodgers aig Celtic Park. Tha iad a-nis air tighinn gu Murrayfield agus air trì puingean a thoirt far Hearts aig Craig Levein. Leantainn air na trì puingean aig Partick Thistle, 's e trì geamaichean math, ceithir geamaichean math air falbh bhon taigh. Ach a-mhàin Hibs. Co-dhiù, an ath gheama a bhios againn, beò, Cairt a' Chùirt Eireannach, Cupa Dùbhlain Inbhir Nis an aghaidh Eaglais Bhric. Hibs an aghaidh St Johnstone an uair sin air an 18mh latha aig Easter Road Dhuinne, air ais aig 6 uairean anns a' Phrìomh Lìg. Agus an 25mh latha, Hamilton an aghaidh Hibs, nas anmoiche an oidhche sin, airson Hamilton an aghaidh Hibs. Agus bidh sinn an uair sin le ar n-aire air cùirt Eireannach, Cupa nam Ban cuideachd, Glasgow City an aghaidh Hibs, oidhche na Sàbaid, 4 uair feasgar. An aon latha 's a chluinneas sibh Cupa Lìg air Radio nan Gàidheal. Sin agaibh e bhuainne son an-diugh, a' chiad trì puingean fo stiùir Steve Clarke aig Cille Mheàrnaig. Abair feasgar, abair geama, gun an ath thuras air BBC Alba, mar sin leibh. Attention please, flight 6821 to Glasgow is now ready for boarding through gate number 2. Siud mi fhìn a' falbh a-nis.